Lider maximo di gobierno, alavez lider di partido mas grandi Aruba, pa prome biaha a contesta pregunta di prensa relaciona cu e situacion di impasse cu a presenta entre Oranjestad y Den Haag. E hecho cu a opta pa no bay Hulanda su mes tin su motibo y na final e prome mandatario ta convenci cu e strategia ey a resulta e miho tambe. Prome Minister Mike Eman a bay personalmente na pia di avion pa busca su colega Juan David Yrausquin na su yegada for di Hulanda. Eman tabatin palabra di elogio, respet y comprension pa e situacion di Yrausquin, cu a conduci na su retiro. Claro cu esey no ta yuda den impasse awor aki si. Ta un apertura di impasse cu ta perhudica nos pais, pero e yenamento di detayenan por ta mas importante cu e acuerdo mes. Esey lo mi bisa un impasse awor kibra, pero esey no kiermen ainda cu esey a trece tur claridad cu nos ta desea riba e rumbo y direccion cu nos tin cu sigui. E ta momentonan di reto pa Aruba, pero tambe pa Reino y mi ta kere un bes mas por ta cu mas sentido di responsabilidad, cu mas sentido di compromiso pa garantisa un ambiente positivo den Reino, cu cualkier por ta di otro actor, Aruba a demostra un bes mas madurez, sensatez y diligencia y compromiso cu nos pais y na e mesun momento tambe cu un ambiente constructivo pa nos continua den Reino. Siman pasa, gobierno a anuncia cu un comision di experto entre Hulanda y Aruba pa haci analisis riba e presupuesto di gobierno. Sin embargo, for di Hulanda a sali informacion cu e CFT mes lo conduci dicho investigacion, locual Aruba ta desmenti. Y si Hulanda kier scoge for di CFT of for di Sociale Zaken of Centraal Planbureau, ta nan bon derecho pa scoge ainda, pero no tin instituto of organisacion CFT ta bin na Aruba. Absolutamente cu no. Anto, un acuerdo basa riba boluntad propio di cada un di e paisnan y cada un ta pone den e comision ken nan kier den e comision. Si tin un of dos hende cu ta den CFT tambe, ta nan bon derecho, pero esey no kiermen cu e instituto CFT, manera nos conoce, ta esun cu bin Aruba haci e investigacion aki. Specificamente CFT Aruba y Hulanda. Si, señor Plasterk a bisa tambe cu e no a duna instruccion na gobernador y dia siguiente nos a tende cu ta sosteniendo. Mi kier por tin hopi declaracion, tuma di mi cu e punto di bista di Aruba ta cu tin un delegacion, un team di deskundigen, den cual Hulanda ta pone hende y Aruba ta pone hende y e hende cu Hulanda pone den ta na nan discrecion y hende cu Aruba pone ta na nos discrecion y e team hunto ey ta bay haci e trabou y asina el a wordo palabrá. Gobierno di otro banda a bisa sinti cu tin mas man tras di henter e asunto aki. No por descarta e rol di algun departamento di gobierno di Aruba mes, casi un intento extra pa purba mancha nos imagen cu Hulanda. Mester bisa cu Hulanda tabata determina pa duna Aruba un aanwijzing siman pasa, locual e mes un bon contacto y relacion entre Prome Minister di Aruba y Den Haag a yuda evita. Si no tabatin contacto no awe no tin un aanwijzing, señor Pascal. Pa diabierna tin riba agenda un proposicion cu practicamente lo a purba, no? Esey corectamente colega Juan David a bisa cu e discusion aki por dura largo sobre si e gobierno di Reino a tuma e decision ey den Rijksministerraad y ora ey lo mester bay Raad van State, Raad van State lo bisa si ta constitucional of no, pero e trayecto ey lo ta uno sumamente largo y tur e tempo ey lo nos keda den un posicion di impasse. E motibo cu a logra di convence e gobierno hulandes cu no por bay direccion aki, pasobra ta inconstitucional y tambe lo conduci na friccion hopi grandi den Reino, ta pa motibo di dialogo y contacto cu señor Pascal ta referi na dje. Nos a manda un carta hopi cla pa gobernador algun dia pasa, caminda nos a bisa cu e gobernador tin un responsabilidad y e responsabilidad ta sea bo ta firma of bo ta presenta e presupuesto pa wordo anula dilanti di Conseho di Minister. Prome Ministro Mike Eman a sigura cu e impasse aki ta aclaria pa awo, pero e diferencia di opinion entre Den Haag y Oranjestad si t'ey keto bay. Ami ta Patrick Paskel pa ATV, Canal 5. Hulanda tin mas problema cu e aumento di debe nacional di nos pais, especialmente e motibo su tras. Den su mayoria, gobierno a usa gran parti di fondo ey pa paga salario y beneficio di empleado publico. Den esey, gobierno a splica cu e areglonan bieu cu mester cumpli cu ne. Den e ultimo 4 aña, e debe di nos pais a subi cu mas di 1000 miyon florin. E realidad ta awor nos dilanti, gobierno lo tin cu enfrenta e reto cu un wowo mas skerpi, den cual nos tin menos espacio pa sigui hisa e payroll di aparato publico.